guanh mbuo kaaix Iu-Mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yiem norm video naaiv yie aengx duqv dorh mbuo yietc kaaix mangc daaih mingh mangc yietc diuh ndie. Yie aengx gorngv diuh ndie daaih bun mbuo yietc kaaix mienh nzoih muoz-doic aqv, hiuv duqv oc. Diuh zingh dorng gauh nziex. Diuh ndie se dongh hnangv wuov biauv zungv maaih camv haic nyei, guanh nzanc maiv buatc aqv. Janx zuqc ndau, ndor lingh se maaih camv naaiv, gauh zingh dorng nziex. Mbuo dorngx zungv buatc maaih nyei guanh, maaih maiv zueiz maiv camv. Dongh hitv naaiv yie mingh gorngv diuh ndie se camv buonc haaix dauh zungv hiuv duqv nyei. Aa dangh meih mbuo buatc meih mbuo horc gorngv win diuh ndie naaic haaix lauh zungv maaih nyei naaiv, guanh maiv hiuv duqv nor bei. Zungv zungv ndie se yiem ndor lingh camv haic, yiem ndor liuh ndor camv. Gorngv naaiv se mangc gaax, se mangc gaax. Wuov ih hnoi yuoqv haic oc. Zuqc yiem ndau camv haic nyei ni. Yie gaax ziex deix ndau gaax. Norm liuh se O, maiv haaix dauh yiem orqc hnangv naaiv. Daaih yie lorz diuh ndie gaax. Mv diuh ndie naaiv se yietc diuh miev. Yietc diuh miev guanh se ninh se zoux duqv camv nyungc ndie henv haic. Mbuo mienh muoz-doic fungc gorngv haaix dauh zungv buatc nyei. Yaac maaih deix haih nongc, maaih deix maiv haih nongc. Mv diuh aqv. Ndau se mv nangc buatc nyei. Mv diuh miev se hnaangx-zeih miev oc, mienh muoz-doic oc. Yie zingh dorng mingh gorngv mingh yie mingh lorz diuh miev naaiv se hnaangx-zeih miev. Nzanc mv nangc buatc oc. Naaiv. Mv diuh lorqc. Naaiv mv diuh miev lorqc. Naaiv meih mbuo buatc naaic guenx nyei fai? Naaiv yie dorh qiex ndau laangh deix. Dorh qiex ndau liuh ndau laangh deix. Ceix zengv ndau yie oix gorngv diqv dien mv diuh miev orqc. Huaav wuov se yietc kaaix mienh nyei, mienh biauv huaav maaih deix se horqc dorngh lorh haic. Maaih deix zingh dorng zoux biauv lorh haic. Naaiv yie oix duqv gorngv taux bun meih mbuo hiuv duqv diuh miev. Mv nangc zien orqc. Yiem ndau nor se zien aqv. Mbuo kaaix buatc naaic ninh hitv ninh cuotv zengv biangh nyei orqc. Diuh naaiv an taux deix. Yie oix gorngv diuh ndie naaiv nzunc baav meih mbuo zungv buatc camv aqv. Ninh cuotv zengv biangh naaiv. Diuh se yiem yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux hnaangx-zeih miev oc. Beiv duqv meih mbuo yiem meih mbuo nyei deic-bung se fungc ndau heuc naaiv cangv yie muoqv liuz. Yie gorngv liuz buoz la'hlopv nyei. Mv diuh ndie naaiv ninh zoux, mv yietc diuh mienh ninh zoux duqv ndie camv haic nyei ni. Gorngv deix dien daaih bun meih mbuo hiuv duqv. Yie mbuo se heuc zoux hnaangx zeiz miev, meih mbuo bun duqv heuc haaix nyungc a'deix meih mbuo maaih ca'lengc nor mbuo heuc nor meih mbuo fiev zunv ndau ga'ndiev, fiev zunv nzaangc ndau ga'ndiev daaih bun yie mbuo hiuv duqv aengx bun yietc kaaix mienh muoz-doic aengx hiuv duqv yietc norm mbuox daaih zorpc zengv dongh diuh ndie naaiv. Sen, yie oix gorngv taux mv diuh ndie zoux duqv ndie henv, diuh miev zoux duqv ndie henv se ninh zoux duqv haaix nyungc ndie naaic. Se da'yietv nyei mbuo nyei yau zuiv, mbuo nyei yau zuiv mienh gorngv maaih la'fapv la'haaix wuov, se dorh mv diuh daaih zoux ndie zungv la'sic henv. Aengx caux zengv mbuo mingh bungx yiez, bungx maiv cuotv yiez, la'haaix bungx yiez haiz zietc, bungx maiv cuotv yiez, fai bungx yiez ninh cuotv nziaamv, se mbuo zungv nongc mv diuh camv. Aengx oix daaih mbuo aengx oix gorngv daaih, dorh mbuo mingh, mbuo mingh maaih deix muoz-doic zoux mingh jaiv buoz nor wuov orqc. Nor se mingh buonc mau. Yie horpc maiv haih fungc gorngv daaih. Ganh ziex zeiv waac nor mienh heuc gorngv mingh diu jaic nor wuov. Mbuo haaix dauh zuqc hnangv nor deix se mbuo nongc naaiv. Nongc diuh ndie naaiv oc. Diuh ndie naaiv mbuo mangc hnangv deix faix hnangv, guonv se mbuo mv duqv mangc faix ninh oc. Aengx caux zengv mienh muoz-doic haaix dauh butv haa, nor gaang mbuo gaang maaih haa, nor haaix se nongc mv diuh zungv zoux ndie henv. Mbuo hnopv ndaauh, hnopv laauh, hnopv ndaauv, mbuo nongc mv diuh ndie. Diuh ndie se zoux la'sic henv, hnopv laauh hnopv ndaauv nyei ndie. Aengx caux zengv ndau mbuo, mbuo nyei hlaan, mbuo nyei hlaan caux mbuo nyei mienh gorngv damv, gorm se mbuo nongc mv diuh, mv diuh se yietc diuh ndie laangh. Aengx caux zengv mbuo nyei piem, piem gorm zungv nongc mv diuh. Mv diuh ndie se ninh se maaih camv nyungc ndie, mienh gorngv maaih yietc nyic ziepc nyungc baengc mv diuh ndie zoux duqv, zorc duqv nongx naaiv. Yie gorngv maaih deix nzunc baav, maaih deix ndau mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv nor, guonv meih mbuo duqv guh gaatv oc. Yie gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv nor, mbuo aengx, mbuo hiuv duqv camv nyungc, ninh zorc duqv camv nyungc baengc nor, mbuo aengx jaa deix fiev deix nzaangc yiem naaiv ga'ndiev daaih bun yietc kaaix. Yie gorngv daaih nzunc baav maaih deix muoz-doic ninh hiuv duqv diuh ndie nyei guonv aengx maiv haih nongc nor, yie gorngv daaih bun ninh mbuo aengx haaix dauh haih nyei nor meih mbuo guangc guai oc. Aengx caux zengv ndau mbuo mv diuh ndie se mbuo nongc daaih, ndau haaix dauh buoz-zorng mbuo a'loc cuotv nziaamv wuov, buoz-zorng a'loc cuotv nziaamv se mbuo guei nongc mv diuh zungv ninh zungv henv, mv diuh hnaangx zeiz miev naaiv. Dangh yie zorqv fangx an zengv ndau gorqv bun mbuo hiuv duqv oc. Naaiv nzunc baav yie naaiv norm, yie naaiv norm ga'naaiv naaiv ziux daaih maiv nangc nzueic, ziux maiv nangc zien, daaih mbuo mienh muoz-doic nor maiv hiuv duqv. Dangh yie zorqv fangx an zengv ndau ga'ndiev ndau gorqv ndau bun mbuo liemh nzoih mbuo zieqv duqv diuh miev oc. Diuh miev se hnaangx zeiz miev, dongh yiem yie mbuo naaiv naaiv. Aengx gorngv taux ninh nyei baengc dongh ndau mbuo gu'nguaaz mbuo butv dapc, butv dapc daaih taux ninh bungx, ninh bungx nqaiv, haiz bungx nqaiv mau wuov, se nongc mv diuh oc, gu'nguaaz duan wuov. Aengx caux zengv haaix dauh fouh haiz, mienh fouh mienh se zungv oix zuqc nongc mv diuh. Aengx caux zengv haaix dauh mienh nyei nziaamv hlang, nziaamv hlang zungv nongc mv diuh ninh se zoux la'sic henv. Aengx maaih yietc diuh, maaih yietc diuh mbuo maiv duqv la'kuqv se dongh mv diuh miev naaiv, mv diuh hnaangx zeiz miev naaiv se ninh zorc duqv haaix dauh mienh nyei ma'bi, yie mbuo naaiv gorngv ma'bi nor wuov, ma'bi ndutv se mbuo nongc mv diuh ninh zungv zoux duqv diuh ndie la'sic henv. Aengx caux mbuo nyei buoz-zing, buoz-zing mun, mun buoz-zing siqv wuov, mbuo nongc mv diuh, mv diuh hnaangx zeiz miev ninh zungv la'sic henv oc. Gorngv camv deix ninh zungv gaang zungv nqaai nqaai nor. Aengx caux zengv yie oix gorngv daaih bun mbuo yietc kaaix mienh hiuv duqv, dorh mienh jangc mienh sieqv dongh, dorh mienh gorngv camv guan, camv guan mun, mbuo zungv nongc mv diuh daaih zoux ndie la'sic henv. Naaiv dongh diuh naaiv. Aengx haaix dauh mingh bungx yiez, bungx maiv duqv yiez cuotv haaix se mbuo gaeqv mv diuh hnaangx zeiz miev daaih zoux ndie la'sic henv oc mienh muoz-doic oc. Naaiv mbuo mangc zien guaaic ninh cuotv zengv biangh naaiv. Cuotv zengv biangh ninh maaih zengv nyim nyei. Ndau ga'ndiev ninh normh se hnangv nor deix naaiv oc. Dangh yie zorqv fangx an zengv ndau bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc nongx hoz daaih mbuo zieqv nongx mv diuh nor se haaix lauh zungv yie zungv buatc maaih camv. Guonv se yiem yie mbuo biauv nor maiv nangc maaih aqv. Naaiv yie gaeqv diqv dien gaeqv i ziex nzungh dorh nzuonx mingh zuangx zengv zoux ndie. Wuov biauv yie oix maaih zoux norm yietc norm hun, hun duan daaih, meih nyungc ndie yie zungv maaih an zengv wuov biauv. Daaih hoz daaih qiemx zuqc nongc, yie zorqv daaih nongc. Naaiv gorngv taux hnangv nor deix zungv lamh liuz aqv. Aengx daaux nzuonx nyei yie oix gorngv daaih bun meih mbuo haaix dauh nor maiv duqv nongc mv deix ndie oc. Gan zengv ninh mbuo gorngv, gan zengv wuov sou gorngv nor se ndor mienh sieqv mienh, mienh sieqv mienh ndor maaih sin maaih guaax, se mbuo se ndor maiv duqv nongc diuh ndie camv. Sin maaih guaax se mbuo se maiv duqv nongc diuh miev camv oc. Aengx caux zengv mienh gox mienh, mienh gox mienh ndor haaix dauh gox mbuo nyei yauh zuiv piex mbuo zungv maiv nên nongc diuh, mbuo zungv maiv duqv nongc diuh. Mv diuh miev naaiv. Meih kuinx taux naaiv baeqv? Duqv duqv. Nyei aqv, cangv nyei kuv buatc ninh nzuonx aqv. Naaiv aengx gorngv deix dien diuh miev naaiv se ndor haaix dauh lungh muonz zanc mingh bungx yiez camv se mbuo zungv maiv duqv nongc diuh miev oc. Naaiv da'yietv daaih mbuo mienh sieqv mienh maaih guaax yiem sin. Mienh sieqv mienh maaih guaax yiem sin se mbuo maiv nongc diuh. Aengx da'nyeic nyei mbuo mienh gox mienh ndor mbuo nyei yauh zuiv piex zungv maiv duqv nongc diuh. Aengx caux zengv ndor haaix dauh maaih ndor lungh muonz zanc mingh bungx yiez camv mbuo zungv maiv nongc diuh. Cuotv liuz nor se dongh gan zengv zinh ndaangc yie gorngv wuov deix baengc wuov nor se meih mbuo gaeqv diuh miev daaih meih mbuo zoux daaih naaiv hietv hnangv oc. Aengx gorngv taux ninh mv buatc niaa. Orv, maiv buatc nyei, guei jangx nziec taux ndau daaih, nziec taux ndau gaeqv diuh ndie. Naaiv se a'ciangv zinh ndaangc yie gorngv wuov deix ndie wuov, yie gorngv ninh nyei baengc wuov nor meih mbuo jangx zauv oc. Taux haaix zanc meih mbuo qiemx zuqc nongc nor meih mbuo nongc diuh miev. Aengx ninh fungc nor nongc zoux wuom hopv fai fungc deix nor nongc nor yie maiv gorngv mbuox. Aengx maanc aengx zimh lorz deix guaax internet nor mbuox cingx daaih hiuv duqv diuh ndie oc. Diuh ndie se mangc hnangv deix faix guonv mbuox duqv mangc faix nor. Yie zungv duqv nqaapv nor video gorngv taux yie gorngv daaih nongc zuqc zuqc nor mbuox yietc kaaix nongc, nongc maiv zuqc mbuox aengx guangc nqoi. Haaix dauh hiuv duqv dongh diuh miev ninh aengx zorc duqv haaix nyungc baengc nor meih mbuo aengx fiev zunv gorngv mbuo yiem ndau fiev deix nzaangc ndau ga'ndiev video nor daaih bun yietc kaaix zuangx muoz-doic mienh maanh hiuv duqv diuh ndie oc. Laengz zingh meih mbuo camv.